Hay un tigre en la casa que desgarra por dentro al que lo mira y solo tiene zarpas para el que lo espía y solo puede herir por dentro y es enorme, más largo y más pesado que otros gatos gordos y carniceros pestíferos de su especie. Y pierde la cabeza con facilidad. Huele la sangre. Aun a través del vidrio, percibe el miedo desde la cocina y a pesar de las puertas más robustas. Suele crecer de noche, coloca su cabeza de tiranosaurio en una cama y el hocico le cuelga más allá de las colchas. Su lomo entonces se aprieta en el pasillo de muro a muro. Y solo alcanzo el baño a rastras contra el techo como a través de un túnel de lodo y miel. No miro nunca la colmena solar, los renegridos panales del crimen de sus ojos, los crisoles de saliva emponzoñada de sus fauces. Ni siquiera lo huelo para que no me mate. Pero sé claramente que hay un inmenso tigre encerrado en todo esto.